Covid, Solinas cheret sarvare sa salude de sos sardos. At promìtiu chi, in trinta, barantachimbe dies, totu sos sardos ant atu su vacinu. Su presidente de sa Regione Sarda, Christian Solinas, est intervènniu in Rai Uno a Un giorno da pecora pro chistionare de sa zona bianca de sa Sardinna. At nau, Dae lunis chie arribat in Sardinna at a dèpere àere unu test ràpidu, si resurtat negativu at a pòdere intrare in trancuillidade, si imbetzes at a resurtare positivu amus a sighire sas règulas postas dae su guvernu. Solinas cheret triballare in custa manera pro sarvare sa salude de sos sardos. Su presidente at sighiu a chistionare in Rai Uno nande, Cherimus èssere sos primos a èssere totu vacinaos, semus in pensamentos de lu àere in trinta, barantachimbe dies. At chistionau fintzas de s'istiu chi est arribande. Dae su chi at nau Solinas, ant a pòdere intrare pro sas vacantzas solu chie at atu su vacinu o chie tenet su tzertificau chi resurtet negativu a su Covid.